Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ September pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 7 te leh 10. Taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Sheˍ ve leh g'euꞈ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 12 ha pa cawˬ ve yoˬ. Chi ve 12 ha pa awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui gaˬ ve September, October, November, December k'oˆ ve, baˬ baˬ k'oˆ ve baˬ awˇ maˬ ha pa chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui September ha pa chi ve awˉ lawˉ teˇ shiˉ kaꞈ tanˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ caˬ lawˬ meh la ve, caˬ meh la ve pa taw, caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve le. Mvuhˇ hpe ve ha pa nyi leh caˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Caˬ suhˉ caˇ ve chi ngaˬ hui September htaꞈ caˇ leh hk'aw leh October caˇ ve, November hk'a gaˬ leuˉ leh ngaˬ hui meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o December awˉ lawˉ peuˇ loꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. K'o September ha pa k'o caˬ suhˉ caˇ ve, ngaˬ hui October ha pa kaꞈ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve te chehˇ ve hk'e le. November gaˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ te ve, December k'o Christmas awˬ pon gu ve hehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. September taˍ leh teˇ ceuˬ peuˇ teˇ ceuˬ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ k'ai ve awˬ ha pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ hpaˍ hpaˍ caˬ suhˉ caˇ pon, teˇ hpaˍ hpaˍ caˬ suhˉ caˇ tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ g'euꞈ jawꞈ shaw hpoˆ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheˍ ve leh g'euꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, sheˍ ve leh g'euꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e ve awˬ bon piˇ laˇ le k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui sheˍ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a g'euꞈ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve, shaˍ ma ti k'o shaˍ ma g'a awˇ tuˬ yoˬ. Shaˍ ma teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˇ haw chehˇ-oˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, caˬ ti k'o caˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nuˬ ti k'o nuˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nuˬ ti k'o g'euꞈ jawꞈ shaw hpoˆ peuˬ naˉ chi teˇ hkui le. K'o nawˆ hk'ehˇ ti k'o nawˆ hk'ehˇ g'a g'euꞈ tuˬ, chi kaꞈ nawˆ hk'ehˇ kaꞈ g'euꞈ jawꞈ shaw hpoˆ peuˬ law ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, caˬ shiˍ tiˉ mawˇ ve cawˬ-a ve, a shu yawˇ ti taˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Henˇ ve k'o, shiˍ la ve yoˬ. Jawˬ ve k'o, shawˉ ve k'o, puiˉ la ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ shiˍ-a kaꞈ maˇ jawˬ maˇ shawˉ k'o maˇ puiˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui henˇ k'o shiˍ la ve, jawˬ ve shawˉ ve k'o puiˉ la ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o maˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yaˇ paw shehˍ ma k'oˆ piˇ leh, nyiˉ pehˍ tuˬ k'oˆ ve, paw la k'o haˉ nyiˉ pehˍ k'oˆ ve, yaˇ paw shehˍ ma hpuˉ a leh Shiˉhpaˍraˆ kaꞈ G'uiˬsha kawˆ ve pa taw, maˇ tiˉ pehˍ. Jawˇmawˇ a heˍ ve, htaꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˇ paˍ ehˉ paw la k'o hk'a peu-eˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi ve laˇ ve, niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw baˬ keu k'oˆ ve, hawˉ hk'aˇ paˍ taˇ teꞈ tcuh, yaˇ miˇ ma ceh tiˉ teꞈ tcuh k'oˆ ve, k'oˆ k'o hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ suh tuˬ yawˇ te taˍ ve pa taw, htaꞈ ma hpehꞈ le k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ suh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ e ve teˇ haˉ htaˇ, yaˇ paˍ uiˍ suh ve k'o, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ chaw jawˇmawˇ awˬ tan tehˇ tuˬ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tan tehˇ tuˬ ve chaw, yawˇ ve laꞈ sha hpawˇ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ uiˍ suh piˇ a ve teˇ yanˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi yawˇ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw a suh tuˬ yawˇ te ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Awˬ k'o ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, ti chehˇ a ve yoˬ, sheˍ chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ ve naˉ. Daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, daꞈ ve htaꞈ ti chehˇ sheˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ ve Yoˇsehꞈ hk'e le. Haiˬ ve htaꞈ te k'o, laꞈ haˉ teˇ k'o maˇ hpehꞈ, aˉ hpeꞈ maˇ heˆ, laꞈ haˉ caˇ leh laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ, aˉ lehꞈ maˇ heˆ, laꞈ haˉ lehꞈ leh laꞈ haˉ maˇ hk'aˇ maˇ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hk'a shuˍ yawˇ hawˉ k'aˉ paˍ yehˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e, yawˇ ve yaˇ paˍ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ leh, a shu chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa g'a ve cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, aˬ htoꞈ ma g'euꞈ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui te tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ sheˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui tiˇ taˍ sheˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, laꞈ haˉ tiˍ leh laꞈ haˉ g'a g'euꞈ ve maˇ heˆ. Caˬ tiˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ 100 nyi, teˇ hpaˍ hpaˍ 120 nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ chi hkui g'euꞈ chehˇ-oˬ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ te-a k'o mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ peuˬ sheˍ g'a g'euꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ te leh mvuhˇ kaˆ yaˇ htaˇ g'a g'euꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, tiˇ ve sheˍ ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chaw awˬ kaˍ lehˬ awˬ g'a teh-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, tiˇ keu sheˍ keu awˬ k'oˆ laˇ k'o, g'euꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ geh teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ k'ai chehˇ ve, chaw yaˇ kaꞈ paw la awˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, uiˍ la tuˬ ve leh, naˬ la tuˬ ve leh, mawˇ la tuˬ ve leh, suh tuˬ ve paˉ lo teˇ peuˬ peuˬ teˇ peuˬ k'ai chehˇ-oˬ ve, caˇ poˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la ve ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, aˉ hpeꞈ laꞈ haˉ caˇ k'o laꞈ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve chaw ngaˬ hui te ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 23 leh 24 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Bawˇraˆ ve yaˇ paˍ Baˍlaˍ k'oˆ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ chi htaꞈ Baˍlehˆ chi awˬ ca ngaˬ e leh hkeu tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh ve ceh tiˉ k'oˆ-a k'oˆ leh, awˉ pawˆ hkeu ve awˬ hkeu hkawˇ maˇ tawˆ leh awˉ pawˆ hk'a gaˬ bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 18, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ k'awꞈ bawˆ leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo maꞈ k'awꞈ bawˆ k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Bawˇraˆ ve yaˇ paˍ Baˍlaˍ chi htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htawˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hkeu taˇ hkeu tuˬ coˇ caˇ taˍ ve pa taw yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, laꞈ haˉ maˇ heˆ. Nawˬ te ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ chaw laꞈ haˉ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ htaiꞈ g'a tuˬ ve, laꞈ haˉ maˇ g'a daꞈ ve te ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaiꞈ g'a tuˬ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve, chi pa teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui laꞈ haˉ laꞈ haˉ te heuˆ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, te ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui tiˇ taˍ sheˍ taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ chaweh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ yoˬ. Shaˍ ma teˇ htiˇ-ehˍ ceh ngaˬ hui ti keu-a kaꞈ, lehˬ shaˍ ma awˬ chi htuˉ awˬ chi htuˉ ngaˬ hui g'a ve, caˬ yawˇ teˇ htiˇ nyiˇ htiˇ ceh ngaˬ hui ti keu-a kaꞈ, caˬ shiˍ suhˍ chi hiˉ chi taˆ teˇ ha taˆ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui nuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˆ hk'ehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ti-a ve aꞈ kehˉ awˬ shiˍ lehˬ g'a g'euꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˬ shiˍ teˇ htuˉ ti leh caˬ shiˍ nyiˇ htuˉ-ehˍ g'a ve chaw maˇ cawˬ le. Teˇ htuˉ ti k'o maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, ngaˇ chi htuˉ g'a ve yoˬ, hkawꞈ chi htuˉ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ti ve aꞈ kehˉ g'a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi pa taw, daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'o g'a tuˬ ve awˬ bon kaꞈ chi pun ha pun hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve hk'aw, 30 pun 60 pun 100 pun k'oˆ ve law le. Hoꞈ iˉ caˆ kaꞈ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'aw 100 pun maˇ la ve k'oˆ ve law. Chi ngaˬ hui ti ve k'oˆ ve chaw awˬ ha pun awˬ chi pun awˬ ha pun awˬ bon g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ ca te-a ve kaꞈ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'a biˇ hpehꞈ la ve, nawˬ shuˉ dawˬ ve tzuhˬ dawˬ ve pa taw nawˬ kehˬ saˍ hpehꞈ la ve chaw a naˍ hpehꞈ la ve, awˬ tcuhˉ hpoˆ naˍ la ve hk'e ve a taˍ leh naˉ neˬ le, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ naˉ, maˇ daꞈ ve chaw teˇ ceuˬ te-a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ ngaˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ ve awˬ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇriˇyaꞈ miˇ ma Beˍdaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ haˉ chaw te ve teˇ pawˆ-e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve cawˬ la ve, yawˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ haˉ chaw haˉ paˆ te piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve hpehꞈ la ve, haˉ chaw haˉ te leh paw la taˍ ve Beˍdaˍsheˍbaˆ ve yaˇ paˍ kaꞈ paw la ve yaˇ kaꞈ suh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ chi yawˇ ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ geh kaꞈ taˇ vaˇ taˇ shiˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh, teˇ geh zuhꞈ piˇ chehˇ piˇ ve, chi hk'e ve hpehꞈ bawˬ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ ve, yawˇ te-a ve teˇ maˬ te yaꞈ ve, hpehꞈ la ve awˬ yehˬ k'a hk'aw hk'a biˇ peuˬ li taˆ li hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, teˇ maˬ teˇ yaꞈ kaꞈ k'awꞈ nawˉ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ shehˍ kaꞈ maˇ chaweh g'euꞈ tuˬ ve chaw ngaˬ hui shehˍ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh g'euꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te ve hk'e le, teˇ maˬ teˇ yaꞈ ve kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui tuˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 6 ka naˇ 38 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ, ngaˬ piˇ-oˆ, ha lehˬ k'a piˇ-oˆ, shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve htaˇ, hiˉ keu nyiˇ keu leh hk'a biˇ hk'a shehˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Ti taˍ ve aꞈ kehˉ g'a g'euꞈ ve hk'e le, daꞈ ve kanˉ kaꞈ, daꞈ ve nawˬ teˇ pawˆ teˇ maˬ te ve aꞈ kehˉ nawˬ awˇ ngaˇ maˬ g'a piˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ nawˬ teˇ maˬ te a k'oˆ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˇ ngaˇ maˬ nawˬ geh gaˬ la tuˬ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ la chehˇ leh, oˉ poˍ laˬ htaˇ ngaˬ hui ti taˍ ve htaꞈ g'a g'euꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve awˬ pon k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 6 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ ve, chi ve oˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ ve k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ, ngaˬ hui k'awꞈ sheˍ tuˬ ve daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te taˍ ve lehˬ, awˬ yawˇ maˇ maˇ htaꞈ nawˬ sheˍ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ nawˬ geh cawˬ k'o, daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ leh a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ k'o, g'a g'euꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ-ehˍ te leh nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˇ maˇ ngaˬ hui te k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, haiˬ ve htaꞈ te k'o haiˬ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ ve, chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve hteˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ nawˬ sheˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ nawˬ g'a taˍ leh, daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ sheˍ taˍ ve k'o, daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ nawˬ loˍ la ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ yawˇ maˇ maˇ sheˍ k'o, awˬ bon maˇ maˇ g'a tuˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ-oˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ nawˇ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ ve yoˬ. Sheˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo g'a g'euꞈ ve yoˬ. Sheˍ taˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui g'euꞈ chehˇ ve lehˬ, aˉ suhˆ nyi teˇ yanˇ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'awꞈ g'euꞈ gaˇ k'o, chi teˇ hkui g'a k'awꞈ ti tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon maˇ maˇ htaꞈ g'a gaˇ ve chaw chi teˇ hkui, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te leh, daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ htaꞈ sheˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ na g'a tuˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Canˇ paˍ te luˬ laˇ ve htaꞈ ponˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'aw te peuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi shu htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a chehˇ ve awˬ bon lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ te taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a tuˬ, daꞈ ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Daꞈ ve awˬ yawˇ maˇ maˇ sheˍ leh, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ.